Kunzima kule ndawo kanje amadolo into amanzi yaphindwa ingubo zideliwe. You must come early, it's going to be very, very hot. And also I need to leave the farm at 11 o'clock. Ngabe umincela ujolo uyadakadaka kodwa undihlinzisa ndedokwe ngekho ningabazi babaphini. Awunyisi. Wena cingwe. Unjilo ndaba. Ngajila azofike. Senyile. Ngiyile wathi. Kodwa aniwe wona mbuzo mileyo manje bawuphethwa amaphepha nje intoni ezawuphala. Afonini. Udeliwe zongubo manje. Nayo imincele nayo bazi bakani nje bandiphethe iphepha nje lokuvumelana into masingene. Sivumelana into manje singele. Yazi bakuzawubhala ntoni afoni kweli phepha kodwa ke usile eminyango bondini. Udumo belitheke zendizikhabe ngamandla bayilanga lizabashushu namhlanje ngake sibone ngake siyeke. Kodwa kuyacaca zongubo zixelele ukuzalana kuphelile ndanga lo mjado waqhawe kwababhubha nabo abantu babesidibanisa. Fonini uzixelele zongubo ukuzalana kuphele kudala awuqhawukile nomjado kodwa ngisacenga manje saya. Noko ngeli xesha bendinqwenela ngolifika lilo wena kodwa sekumzuzwana ndisiya. Sawufika wena kodwa ke hayi asazi uzawubhala ntoni ebhebhini kodwa uzawubhala. Imvunzo into zenzeka kakuhle mani. Ngokonqena ngoba ndifike ngeli xesha bendibawula ngalo. Yeka nje uba kusehlotyeni elanga lingaphezulu kodwa kusekusasa kakhulu gqithi. Ubungaxabisa ingubo ungangafiki ngeli xesha kodwa ndilungisa into ngekhaya efundini. Akekho omnye umntana omele ikhaya ngaphezulu noZenandi. Kodwa kwangoko sibone ulaa nhlambe zona uba nazi izinyama sizifunayo nomama ke sehambeni. Ngoba kaloku ndisinazo isikroko sezankunzi zazinkulu ndandizibonile kanti kuza kwenzeka nyhani mani. AwuZenandi into ngowuhlaba for nomkhonto. Okay, siyeke kodwa kukusasa yabi indawo. Sabeba. Sesiphinde sabona imazi ezimbini ezinkulu. Kodwa kwayilaa nto inye uqonda uba sekusasa kakhulu uba ngathi masikhawulezise sithathe yona. Kodwa ke kubana ngaba kuyenzeka uzafuna sibuyele kule ndlela. Uvoni ngaloku ingubo esizikhabe kwasekuseni ngoku ingxaki ilanga lesebusweni bethu awuboni koma ungaphesheya ngawujonga elangeni. Kodwa ke kuhambeke ungabi nani ethubeni ubone uba siyabona. Kodwa nayo nazi yafuna ninzi ezizweni. Azabethwa leli langa lesebusweni kunzima ubona apha ngaphansi kwani. Sibone lelanga. Uvoni ncembe sijikela sithe xa siqala ugqabela sisanda kuvuza siphuma phezu kwale ndlama. Ndindawo kroba phandle indawo ndingapha kweZenandi ndibomba hayi ndangayila nkunzi ezankunzi nandizifuna ezindandisithi zikhona. Yile nkunzi kudolopha emsinyane mani ihamba ingami ithatha ngojona ematyholweni singayiboni. Sesizibone ezankunzi nandizibone apha. Ngoku ke sesizibone le ndlama ezinye zibona. Endizikhangele ingobendela nqonqo. Ufuna isichuncembe sicenge ndithi masigudle inhlambo le kodwa phambi masikuma ke siqale sele kakuhle manje la nkunzi isekhona pha. Xa ndijonga ayisekho le nkunzi ngoza imazi zodwa ezi. Ayinani ke masithathe izimazi sizibonayo sizoba sayithini kuba sisafuna utshayisa kwamsinya namhlanje kube lixeko bese licelile uba lifuna utshayisa kwakusasa. Yabona ingxenye ingxaki enkulu le yodubula inyama endaweni exinene lohlobo uzayidubula uyichana ungayiboni uba uwela phi. Kodwa masiye mana kunani masisondene. Sizadubula inyama endawo exinene. Le nyama ziqabele ngaphezulu. Sizayibona njani? Kwaye iphume inyama etshona kula matyholo asiyiboniyo. Ungayibetha ephabhini izawukhiya. Inzima ukuthi uyibethe entloko kodwa ke ndithi makasicele kusondela phaa ukuze iqapha phansi kwazo. Sikhethele kufuphi indawo ezizayigcina. Avunisa igqubuduza evuze ngaphesheya phantsi kwazo kodwa ngoba sisiya ndiyacinga uba eyona ndawo endiyifunayo ngala malungu omzimba ufumanise uba bufikile kulo iguqula ngoko ngamadolo ilale kule ndawo ibimi kuyo. Ungafuni kuyizama laa nto ukude ngoba usenokwenzeka ungayonzakalisa singacimi ezo zibane kodwa ingxaki isenye mna. Inkulu uba kwelaa cala lingapha kulaa mawunga phaya uyibona inyamakazi ithi utshona phaa uba iphelele apha awuboni wena ngoku ingxaki into wangoku
Wenini lento yoba singenamntu ngaphesheya ngoku asiboni uba side safika kuzo uba ibingathi kanti singade sizibambe nozibamba ngothe xa siphakamise intloko zabe ziphakamise intloko nazo zijonga kuthi iwaza nduluka siphantsi kwazo kuni yakhona ejikayo yema sababuzama. Avani niphele sifumana uba hayi kumandi ukukhangela inyama zodwa zindulukile yovusa ngaphesheya kudana. Ingxaki ke ngoku endinayo ngoku kwinto ekuthiwa i-range finder ekufuneka ndizifundise uba mandibe nayo ngoba ngoku ezi nyama zeleke ezibhekela uzazi uba zindani. Imandi yona into yokukhangela inyamakazi. Ndibe mandi ukukhangela inyamakazi ndibe phantsi kwayo. Ndiyijonge ebusuku ndiyathi yho naku kufa. Ngokungasezinyuki phaa ngaphesheya ndaba njengala maqutha. Vonini lento yomgama eleke iyibhekela uyazi uba indawo nencama ungabeka ndawoni ngoku uyathekelela kodwa uyathekelela futhi naxa imile ima ngetyholo uboma iyadolopha le nyamakazi uba yithi xa uqala ulungisa izulu ime ematyholweni. Iyamzima ngetyholo ubona imixesha elide kangaka amagxalo ndiyawabona khangapha kwetyholo mntana ndifuna into ke ngoku xa udubula ubetha amatyholo uyonzakalisa ungayifumana uma ndiyilinde yavela seyihamba. Vondini le nyamakazi iyibhekele apha ime khona ima ngetyholo iveze nje intloko isikrobhe iphinde ithuthe ihambe ndiboma apha izawutshona ilanga apha ngoba kaloku sinexesha elincinane elisikiweyo ngoku siyazama indlela uba sigqibe umhlaba omkhulu ngexesha elifutshane kuncama ke siqabele apha ziba khona sesidibana neendlulamde zikhweza apha ngaphantsi wena zikwazi nokubaleka kodwa zinto zobukwa mani zazinayo nenyama ungazi uthi uyenzani le nto xa uyibulela. Hayi siqabela zikho ngapha sijike sibuyele emva kwezaa mazi besizibonile. Hayi fonini uthi thuphe wendlula azikwazi nokubaleka to hayi zilwanyana zongabulawa ndozobukwa fonini sithude siqabele ndiboma babe kuthiwa sifuna iimpala ezi hayi besizazibetha ngenduku kodwa ele kuyozingela inyamakazi ungayifuniyo yile ithe ndla kodwa lo uyifunayo ayidolophu ezweni ihamba itshona ihamba isithini. Fonini sibuyele kulaa ntlambo besikuyo kuqala kusasa lesithembele ngayo siyafika phaa azikho ezi nyamakazi. Fonini xa sekuleli xesha ngoku ixesha liyasongwa lisondele ekupheleni heyi ndiboma noba yimazi ngoku azisasengwa ntanga mayithathwe ngoba kaloku nalapha kuyavunywa uba ezi mazi mazicuthwe ezi nyama ngoku inkathazo mna bendifuna iinkunzi ezi ngoba zidla ngoba nomzimba omkhulu kodwa ingxaki le. Ingxaki enkulu uba ayikho ngoku laa mazi zimbini esizibona kusasa sifuna uyoqala kwezi ngoku sibuyele umva kwezi yakubanga liyahamba ke nexesha lithe sitshayisa kusasa. Fonini sizibonele ezantsi saba buchweka kasifika zimazi zodwa kodwa sithe sisehla sabona inkunzi ejikayo. Sithe sisehla loo mazi sibona inkunzi enkulu phaa ngaphesheya kodwa bhasi sizame ukuvelela ngaphezulu sibona sinayizama kodwa ke sabona. Uyabona ngelaa nto yomgama yavuka laa nto kule ndawo bendiyithekelela uba ndiyikhombe ingqondo zawuhlala kuyo yavuka yema laa nto phaa ngaphezulu ziyagqwayeza ngomva. Pachopangwa. Ah, Mila. Betty. Siyidubulele mali le nkunzi kabini okokuqala esinikele ithuba ize ngomva qhuma ngapha kwayo aphinda ndajongana nayo yama ngecala yamamela ndathumela yawugoba umkhono fonini ngoku isehlathini yam naze ngataza siyayazi ke ngoba ibethiwe yona siyangqina sobabini siyibonile uxhomile umkhono ngxaki madodana. Uyabona ke ngolaa mgama nale nto yoba ndithi xa ndisebenzisa le ndlela odubula funeka ndibe kanti idolo lam ndiyalixhathisa nalo
uvela imaza ucinga uba mhlawumbi yiyo hayi bentombi hayi uxukuzelwa amathumbu ke ngoku hayi siyofika laa ndawo ibime kuyo hayi akho gazi apha ngoba ngayibethwe kangekrwelwe nokrwelwa ila imbumbulu iqabile ngaphezulu kangayitsheve noboya zimbini ke ngoku into yofuna ndizilungisile into yomgama ezandixeba ngoku kulaa nyamazi laa ndawo ime kuyo ime endaweni ethile hayi sifika uboya bugcwele imitha apha negazi nali funa litshiva yonke indawo sililandele lilahleke ligazi ngaphandle kolahlekelwa ligazi funeka ndilungise intonga ezizawuthi xa ndibe kuze nandi angashukumi enze njengesiqhelo Ndini yenzekile kukho into ndiyithetha qho ndithi ndingayithetha kaninzi le nto nakanjani ndithi xa uzawudubula sukungxama qha ke ukuthetha kufani nokwenza yabona ngoku ndisithi kuwe sukungxama mna kungxama mna ngoku ngoba inyamakazi ime ethafeni endleleni ndifuna uyiqhawula intamo yho nini ndacheba uboya apha inoba ndibutshevanga wayifika iqume ngapha kwayo phambi kwayo kanye phambi kwayo yho yathatha ikona yafika yema yafika yasijonga yabuza siqiniseke nganto esiyenzayo nali ke ngoku nazi iziphunga zitshiva imitha abafuna silanda ingqina ke ngoku andiyaba sawufika njani kuyo izawuphumela ngaphi Ivune soyifumana ngelingeni imali ezantsi sifumane sifika iziphunga zitshiva imithi kodwa wona msebenzi uqalile ke ngoku onzima gqithi izawuphuma njani apha wona msebenzi uqalile ke ngoku andiyazi uba sizawuphuma ngaphi futhi kule ndawo sikuyo yeyona ndawo yakhe yambi ndicebisa mna uba sibheke ngezantsi kunoba sizame ukuyinyuka nale nyamakazi asoze sifike phezulu hayi ikho yona nasigqobhozele imilenze sitsale sibheke ngapha ubheke ezantsi siyofika kwelaa bala lisezantsi izawungena ke ngoyinto sithatha phaa isilayishe iphume nathi wendini into esizibuzayo nongoba sizayithini ndithi masiyiguqule sijonge unyuko omnqantsi ubheka phezulu moma sinawufika kukufuphi kona ubheka phezulu kodwa asizuyalula kungani ndikhetha uba masehle kanti nako ayiko udolopha ngoba ikwangumsebenzi enzima nobheka ezantsi sizawuhamba sifike ezantsi entlanjeni bale nto ibiseyisiye emanzini kakade nje bibihamba kodwa unzima lo msebenzi noba siwunyuse noba siwuthobile uhlinza kandinaze ndiqalise kudeka ngam umsebenzi onzima Because deny problem ngexesha ndithi ndiyahamba ngo-11 ngo-10 ngoku ngo-10 zawuthini bendithi mayehle mbheke ngapha siyofika bendithi masiyithobe ngapha siyofika ezantsi siyofika kwelaa bala lisezantsi kana sigcwalisele laa phepha sizirhuqele ke ndisendilehle neveni izofika ngapha kanti uzawuhamba nayo laa nto anawurhuqa ngapha hayi ndithi kulaa apha entlanjeni ulibhale qha izankcukacha zakho ulisayine ugqibile ndizawusayine yam indawo Uninzi tsalatsalile satsalatsala yangubheka phaa ndithi fowuni mazimane sithatha indawo encinci sibabini asizozulisa yeka ndibambe mna ndihambe ndime kule ndawo ndidinwa kuyo ungene nawe ubambe uyoma kule ndawo udinwa kuyo njalo njalo ke ngoku hayi aphinde athi masincedisane ubomi nako mane ngoku simane sigilana nje basitsala kuphela amandla ke mfonini masitsale side siphumele sifike kwenye indlela besiyinqwenela uba masifike kuyo noko ke ngoku sizawuthutha ubheka phaa kodwa foni kusekude mani ujike lapha hayi sizame fonini mawonke umntu uthi masibophe amaxonya siyeni sizameni ukutsala sibatani ayizulunga le nto masitsaleni hayi ke xa ndinenkani makuyiwe kuyiwe kabini kathathu kwacaba mna ndiyaleka ndithi hayi khululeka ndise ndiphume nayo lo mfo xa ndihamba wena khabe ukhululeke ubundenzele nje la maphepha atshoyo uba besivene uba ndizozinge lapha nabo ubungqina benyamakazi endizithathileyo yaba inyamakazi inye inyamakazi isini sayo sesi isuke endaweni ethile iye endaweni ethile izingelwe ngubani kabani nabo ubungqina nazi into zam nazi inkcukacha sigqibile masiye ndikoduke ke ngoku hayi siyitsale sibone mandimi makakhululeke yena ndincedise ke nalo mfo side siyofika ethubeni wena ndimna inyamazi mayinyamezele uba kaloku uba besingayifumana inyamazi esihlupheke nyhani masinyamezele sesiyifumene hayi le nyamazi ayinyamezela ngoba ke besizawuhlupheka uba besingafumenanga
Ngoku sifumene kunzima, silile inyembezi balo, sibethwa lixesha, siphinde sibethwe yinto yoba funeka iphumile. Nendicele uqala iphepha loba laa mpepha mvume bendize nayo mayityikitywe, sizazimokamokela ke ngoku. Sendiboma mandibeke lo mfo kule ndawo yakho yaniphume ke ndibheke ngasengqusho. Ivoni kule ntsokolo usucingela amazwi wathi yho ndiyayithanda inyama enyamakazi khawundiphe. Hayi noba ndiyithengisa inyama enyamakazi kodwa kuthiwe le nyama ndiyisokolo lihlobo ndiyikhupha ndiphinde ndithi ndizawuphisa ngayo nje umuntu ebehlele endlini. Hayi kwawufuneka uncame into nam ndincame inyama. Umuntu uyayithanda inyama enyamakazi kamsikele umphe noba ndiyithengisa inyama. Yhu Bonini qona mandiyinyamezele uba ndinethemba lokufika elalini. Hayi amadoda elalini ndizawufike khona, kanti isimanga sothi xa ndifika elalini amadoda awekho kude bhe, izindlu zikhala amabhungana akho nomntu omnye naphina andiwazi noba yiphi. Bonini iyagobisa mani kangayento yoba ngoku ndibula nale nto siyibeke kuyo uba bengekho ndisisokola ngamandla ukuyenyusa iqabele. Bonini ayayivelanga ntanga into yozingela noba sekuthiwani. Hayi kodwa icebo usemlonyeni ntanga. Bonini andiboni mzi uqhumayo elalini, andiboni mzi unampithizelo, yonke ndiyiboni le ikufuphi. Ndifike apha elalini ndikhangele boma andiwaboni la madoda. Hayi ndincame ndibuyele endlini boma funa mandiyidolophu lenyama noba ndiyenze njani ndedwa. Lo inamafutha funa ndiyixhomile nje, inamafutha ndingafuna dibana nenyama ngoku funa ndiyidolophe msinyane ndiyibone licebo lenyamakazi ndindedwa. Bonini ndifikile elalini, hayi andiboni bantu tu, oobhele abekho kuthe bhe. Ndikhangela uJola ndigqokira kuJola, uJola akekho. Hayi apha la madoda. Bonini lali yonke umzi okhoyo elalini uvaliwe akho mntu. Ndiboma mani mandibuyele endlini. Into endizawuyenza le nyamakazi ndizayidolopha ngendlela yam endiyicinga ngayo, funeka inyukile qha. Ngobekele esaa sikhumba sadibana nenyama awunazoyitye ingangathi unukuselwa zidonki. Bonini inalo ivumba enalo apha esikhumbeni nento enamafutha anyinyithekayo. Funeka xa uyihlinza uhlinze into yoba esinye isandla besibambe isikhumba, esinye sibambe imela, asidibani. Akudibani uba uthathe besibambe isikhumba ubambe inyama. Andiyazi uba yenzeka njani kodwa iyazenzekela. Bonini ndiyicenge mani uba kudala ndayenzela ndiziqhelele uhlenzana negusha ayisoze ndixake. Iba imela ibukhali soze udinwe kuhlinza kodwa ibibuthundu hawu uzawusebenzisa izihlahla namagxa nto. Bonini ndihamba indawo ende ndafikele ekubeni mama ndizihlahlele le nyamakazi abaveli abafa. Noko badla ngothi xa beyibonile ndisithi gqi bavele inama la madoda ahleli phi okanye aphumile ahambe ngantoni usuka apha elalini. Ndiyabazama akho mntu uyicholayo, uba ngathi ufuna umnxeba akho mntu uyicholayo. uJola akawucholi, ubhele ke yena wazixele bakanaze abe namnxeba nowasethanda nowakafuna ndana wakafuna ufumaneka. Ndiphele ndizincama ndaboma ndiyiqubule mna. Phethe ndibomba mandiyiqubule mani, ayizunceda izinto olinda into endingayaziyo ngobani abazawuza apha ufika. Bonini ethubeni umane kuvela umntu abe mnye weqi umntu wabeka ulusu nathi hayi masilibeke kodwa masikhabe sihlahlele sigqibezele into efunekayo uba ingxaki iselapha elandini kukhutshwe zihlunu zomqolo emveni koko ulandela zona sihlahlele imilenze nemikhono le ijingayo. Ndiyabona ke ezaa zandla bendiyenzile into zihlamba kodwa ikhona into endiyibhatyazileyo endiyifumanise xa sesitya inyama uba heyi inalo evinjana kodwa ke zanyamezeleka. Egqi uJola phaa fondini elo vumba mazawukhupha amanzi okuqala. uJola oko beduka imini ngokubuya ngemincili uthi ebetshile ukuza ufikelwa akanaxesha labo bonke abantu behamba nabo. Bethina azofikelela. Yini kwela cingweni azungena. Kunasigweba sakho. Bonini emveni koko sibomba suka sawumane siphaka amanzi safaka isibindi sakhapha ngesibindi. Emveni koko kwanongwa kuzanye ubotshwa amanzi okuqala akhutshwa kwaphindwa wesibini. Hayi ke ndabona ivumba licimele ndangaliseko kwabotshwa ngezinto ababotshwa ngazo. Yinto yawuphinda yawubila waphuma umhluzi ndatsho kakuhle uba into zenomdozi yayiqonda bivuthiwe. Akhange uphinde umiwe ke ngoku amandi mpela ke ngoba iyatyiwa ziphelele kodwa ubhela ndikamboni tu namhlanje. Ndiyabuza uba ilali kubhekwe phi ilali yonke kuthiwa hayi ukhonjwa ngasentla. Fonini besike savuka ngomso sizawuxoxa inews kodwa hayi bezirhona mani sizawudibana kule veki zayo ngonto zakuthi.